Halo teman-teman, kita bongkar dan bersihkan mobil truk pasir. Alangkah baiknya buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu ya. Mari kita bongkar teman-teman mobil truk pasir yang merah ini. Kita bongkar pasirnya sampai habis. Wadidaw, mobil truk tangki teman-teman, warna merah. Keren. Ayo kita simpan. Ayo kita bongkar lagi. Widih, mobil beko teman-teman, warna hijau. Bagus sekali. Ayo kita cari lagi. Mobil truk pemadam teman-teman. Wow, sangat bagus sekali. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, mobil polisi teman-teman. Wow, sangat bagus sekali. Ayo kita bersihkan mobil truk pasirnya. Lalu kita hitung dapat berapa mainan. Let's go, kita hitung. 1, mobil polisi. 2, mobil truk pemadam. 3, mobil truk beko teman-teman. 4, mobil truk tangki warna merah. Wow, kita mendapatkan 4 mainan teman-teman dari mobil truk yang warna merah ini. Keren.